My name is Bishop Ngobeni. Next to me is my wife. We were coming to see the apostle for the sake of our church and for the impartation. No, it's, I would say it's quite long, more of 4 to 5 years. Ni tsake ngopfu ku va ni ti ni ta vonana na ndhawu ya Xikwembu. Ni tile laha hikokwalaho ka ku va ni lava leswaku business ra mina ri ya mahlweni ri kula. Hi ku ni vona vo tala loko va karhi va ta ka Charis, swilo swa vona swa humelela loko va vabya va hanyisiwa, loko va lava leswaku ma business ya vona ya kula ya kula ya tlakusiwa. Se ha hi swo leswi nga hetisa la namuntlha. Yes, he said he's seeing a leader, he's seeing a pastor in me, and that he's seeing a great anointing falling upon me for a breakthrough in the church and even the business of my wife. And that our son is going to be a very great man of God. It's true, yes, 100% true. It is important if you are a man of God to approach the higher authority so that the higher authority can tell you which way to take. It is so important to seek advice or to seek counsel from other men or women of God. That is why I came here. Lexi ni nga byelaka vanhu lavan'wana kumbe va mhani mfundhisi lavan'wana kumbe hinkwavo lava va yingiselaka ka Charis i ku swa fanele leswaku nkarhi wun'wanyani va mhani mfundhisi na vafundhisi va pfa va vona lavakulu leswaku va ta va pfuna leswaku va kula emoyeni wa vona. Na ku swa fanela ku vanhu va tshama ka Xikwembu va xi tiva ku ya mahlweni. Exactly. Thank you so much. God bless you. In the name of Jesus. Amen. Let this anointing fall upon you today. Be used mightily in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. You are anointed. Amen. To be used by God in Jesus' name. Amen. My name is Nageli Moyana. I come from Tzaneen. My husband, when he passed on in 2009, he left me with a lot of debt since he was a businessman. So I had a problem to carry over with his debts, and I was not coping. That I was even evicted from my house. So after my friend that brought me here knew everything, when she realized that her daughter came here for some deliverance, and she shared with me about the prophet, then she encouraged me to come with her here, and that's why I'm here. He passed on in 2008, 9 years now. No, when I came there, actually, it's like I feel thrilled. I could just feel that something is taken off me. It was heavy, and indeed the man of God told me about what I'm going through on daily basis, and I believe in whatever he told me. Everything that he told me is very true. I release you. Amen. I release you. Amen. In the name of Jesus. Amen. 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 Like he told me about my child, my girl child, who is doing so well, and then whom at times we are fighting, and he made it clear to say God made her like that because he gave her a very good talent and she become a very good and strong person. But the devil is trying to attack us or our relationship. But I must pray for her and I must not worry anymore. And even myself, I was not well, I'm sick. And he could tell that I received the healing, the deliverance, and then I believe I'm restored. Mawaba, I come from Lingen. I just needed deliverance. It was good. I think now I've been delivered and I feel that I'm healed. No, because he told me about my depression, and that's true. Because since 2015, I never been myself. I must continue praying. Because if I pray, nothing is impossible with prayer. So I must start praying a lot. Amen. Amen. Amen.